Companhia das Flores, Departamentu Arte no Indústria Kriativa Kulturais. Objetivu ohin mai vizita grupu ida iha aldeia Fohei ne'e, nia objetivu ne'e saida? Tanba Sekretáriu Estadu Arte Kultura, liuhusi Diresaun Nasionál Promosaun Arte Kultura, simu proposta husi grupu Haburas Sanan Rai Suku Rototo nian, ne'ebé mak tama iha Sekretáriu Estadu Arte Kultura, no submete ona ba iha komisaun, ne'ebé ami hanesan mai iha ne'e, atu halo identifikasaun ba grupu ne'e. Objetivu prinsipál mak atu hatene kle'an liu ba grupu ne'e ninia ezisténsia sira, grupu ne'e eziste duni ka lae, atividade ne'e la'o duni ka lae, antes submete fali ba iha komisaun para foti desizaun. Atu ne'e hanesan parte ida husi programa Sekretáriu Estadu Arte Kultura nian iha área apoiu grupu kulturál nian. Mais ou menus depois de prosesu identifikasaun, grupu ne'e bele hetan hanesan investimentu husi arte kultura nian ne'e, iha sá tinan ka sá fulan hanesan ne'e? Iha ne'e ami nu'udar tékniku, ami seidauk bele foti desizaun katak proposta ida grupu ne'e ne'ebé hanesan ami mai halo identifikasaun ne'e pasa ona ka seidauk, ami seidauk bele foti desizaun tanba programa ida-ne'e mai husi programa orsamentu ida subvensaun públika nian. Entaun, orsamentu subvensaun públika ne'e iha komisaun ida ne'ebé mak sai hanesan observadór ba iha programa ida-ne'e. Entaun, liuhusi vizita ida-ne'e, hanesan identifikasaun ida-ne'e, orsida ekipa ida-ne'e sei relata, sei halo relatóriu ba iha komisaun, ne'e para haforsa ida proposta ne'e, depois mak komisaun deside. Komisaun mak halo avaliasaun ba proposta ho reforsa ho ida rezultadu husi identifikasaun ida-ne'e mak foin komisaun ne'e foti desizaun grupu ida-ne'e pasa ka la pasa. Ami ne'e hanesan tékniku ne'ebé mai haree buat sira-ne'e. Se pasa, entaun tinan ida-ne'e, tanba orsamentu ne'e prevee ba iha tinan ida-ne'e nian. Orsamentu husi transferénsia públika ne'e, sin, atu investe ba grupu ne'e, ho nia montante hira? Montante ne'e mós hanesan ohin ami seidauk bele ko'alia, tanba iha ne'ebá ne'e iha kategoria oioin, subvensaun públika ba iha apoiu grupu kulturál ne'e. Iha grupu moradores, soru tais, dansa tradisionál, múzika tradisionál sira, homan, depois tuku-besi sira hotu. Entaun orsamentu ne'e mós hanesan iha komisaun hanesan tau ona hanesan iha kategoria ne'e, iha grupu hanesan tuir kategoria sira. Ne'ebé hanesan ami seidauk bele hanesan ko'alia loloos katak grupu ida-ne'e hetan hanesan ne'e, hanesan ne'e. Depois ba iha ne'ebá mak komisaun deside. Depois karik aban-bainrua mak grupu ne'e hetan ona hanesan apoiu husi Sekretáriu Arte Kultura ninian. Mas agora, depois de ne'e hetan tiha apoiu, grupu ne'e la'o tiha, mais ou menus prodús tiha ona sanan rai sira-ne'e, kona-ba nia merkadoria ne'e, hanesan husi parte governu atu tau matan nafatin ka lae, depois oinsá atu distribui sai ka halo promosaun ne'e, halo nu'usá? Tanba tuir be hanesan esperiénsia ne'ebé mak ami halo. Depois grupu, tanba kuandu grupu ne'e harii ona ne'e, ami mai hanesan grupu ne'e la'ós hanesan fó apoiu ne'e, la'ós grupu ida hanesan foin mak be, hanesan depois hetan tiha orsamentu mak foin la'o, la iha ida. Ne'e fó grupu ne'ebé mak eziste ona. Entaun signifika katak grupu ne'e iha ona hanesan atividade antes. Entaun liuhusi ida-ne'e maibé se parte governu biasa hanesan ne'e, sira hanesan kuandu iha atividade ruma hanesan festivál ruma ke ita halo espozisaun ruma, sempre bolu grupu sira-ne'e ba halo espozisaun. Sin. Tanba dala barak iha ne'e kan, kuaze aldeia ida-ne'e moris ho sanan rai. Sin. Agora, merkadu ne'e maka araska loos. Entaun depois de prodús hetan tiha apoiu, depois prodús tiha sanan, mas além de ba tuir expo, mas agora atu fasilita ba iha merkadu ne'e maka hanesan parte governu nian iha meius ruma para depois fasilita grupu ne'e ba iha merkadu lokál ka merkadu nasionál sira, iha ka lae? Ne'e mak ami se, ne'e ita iha ne'e ita labele ko'alia tanba ne'e desizaun hanesan, ne'e ita ko'alia kona-ba hanesan polítika be, ne'e fali ne'ebé ami hanesan nu'udar tékniku ami labele ko'alia liu ba ne'ebá. Tanba se ita ko'alia sala ne'e orsida ba. Sin. Entaun hanesan.